Taute. Pakai Pathen, nalungsetna, naumpina changa, tupung kah phatna, nangma thuhinga kona vangbohna kachan thei diuva phat pha neigonpeh jalin kakipah uvin, namin theng kathangvah un ahi. Sabbath le Sunday thu ahin, hetthem louna thugil tahtah tamtah aumin, hijongle Pakai Pathen tahsan chaten ahina bangtah kahetdoh uva, nalunglhaina a Christian hinkho kaman theina diuva, nangin kabonchauva neihoupi dingin, Huhhingpu Pakai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. Kipa umin, igamsunga Bible Pathen thu ivet phatna hile, Sabbath aumin, amavang Sunday umlou ahi. Ni sagi ni aumin, ni khat ni aumin. Hiche ho jouse jeh a hetthem louna tahsan cha tamtah ium u toh kilhonin, Sabbath le Sunday mi pao ahin, hiche hi Pathen thua kona itobang ham ti hi imudoh dingu deina jalin, tupung kah phatna hi hiche hi igelkhom diu ahi. Semtilbu bung 2 chang 2na a, Pathen in ni sagi lhin nin athilsem abonchan ajousoh tan. Hijeh chun ni sagi lhin nin athilbol anatoh chengsea konin akicholdo tai. Pathen in ibonchauva dingin athu phatthei eiboh peh hen la. Pathen in lei le van asunga um jouse asem ahi. Nikhat nia pat a ni gup chan geiya hi toh ding, tham ding, sem ding, bol ding jouse ahung gontop soh keiya. Hiche chu achai phatna ani sagi nia ama ana choldo ahin, hiche acholdo nikho chu ni sagi alhin ni ahi. Hiche ni sagi lhin ni chu isopiu Juda Israel mite in Sabbath day tia amin ana sah uva, hiche pao chu ana man u ahi. Hiche Sabbath ni kiti hi hapta khat sunga ni sagi alhinna Pakai Pathen ana choldo ahi. Ni sagi ni in Pathen ana cholin, acholdo jing laiyin Adam le Eve asem a, khatvei jong ni sagi lhin nin nakicholdo diu ahi tu ti ana seikha poi. Phat ahung che, ahung che in, Abraham, Pathen golpa, tahsanna Pathen nung ana juiya, seingai tah hinkho ana manga, tahsanna a ipau Abraham koma jong Pathen in ni sagi nia nacholdo ding ahi ti ana seikha poi. Achapa Isaac koma jong ni sagi lhin nin nacholdo ding ahi ti khatvei jong thupeh ana peh lou ahi. Abraham tupa, Isaac chapa Jacob, Pathen namlhen ahung hi a, Jacob Israel nama hung kikhel lou hiche Jacob jong hi Pathen in choldona a ni sagi ni hi naman ding ahi ti khatvei jong thu ana pe ngailou ahi. Sabbath ni, ni sagi ni chu kicholdo mong mong ding ahi ti hi lunggel a jong anei kha lou ahi. Phat ahung che, ahung che in Egypt gam a kum 400 val aum uvin. Hiche lai sese, hiche phat lai a jong chu Sabbath ni nit ding ti jong Israel chaten Egypt gam a jong ahet kha lou ahi. Gel jong agel pha lou ahi. Egypt ahin dalhah uva, Twikhanglen San ahin galkai uva, ahung peh uva, Sinai lhang a Mose mangin Pathen in Israel chate koma thusom peh lah ahin pe tan. Potdoh bu 20 chang 8na a, cholngah nikho chu athenga nanit dingin geldoh jing jengin, Pathen thangvah in um hen lang. Dan 10 peh Sinai lhanga Pathen in apehna a chu Sabbath ni, cholngah nikho hi athenga anit diuva Pathen in Mose manga Israel te koma thu apeh ahi. Hijeh chun tunia hi nang le kei in igel ding u khoh tamtah aumin. Ezekiel 22 chang 8na a, nangman kuma thil theng ho chu nanot thap soh tan, kacholngah nikho jouse jong nasuboh gam tai. Hiche kalval chun keima hi amaho suthengpa Pakai chu kahi ti ahet theina diuvin, kei le amaho kah a melchihna dingin cholngah nikho jong hi kana pe. Pathen in kei le amaho Israel te kikah a melchihna dingin cholngah nikho jong hi kana pe, Jehovah Pathen in aseiyin, hiche cholngah ni nikho Sabbath ni hi Pathen le Israel te kikah a melchihna ahi. Ezekiel 20 chang 20na a, kei cholngah nikho ho jong sutheng uvin. Chutah chu hiche ho hi nangho le kei kah a melchihna khat a apan thei a, Pakai na Pathen kahi hi nanghon nahetdoh theina diuvin kati. Pathen in Israel te le ama kikah a akitepna hiche Sabbath ni nit ding ana sei ahi. Chujeh chun Potdoh bu 31 chang 12na a, chujouvin Pakai chun Mose jah a thu ahin sei kit in hitin ati. Chang 13na a, nangman Israel chate chu seipeh inlang, nanghon keima cholngah nikho hi nanit dingu ahi. Chang 14na a, chuti ahi jeh a chu nanghon cholngah nikho chu nanit teitei diu ahi. Ijeh inem itile hiche cholngah nikho chu nangho dinga atheng ahije. Koi koi hijongle cholngah nikho a natong penpen chu amite lah a kona hitobang hinkho neipa chu kapaidoh jeng ding ahi. Cholngah ni nikho nanit kei diu. Israel mi hitobanga nitlou chu Pathen in amitheng ho lah a kona apaidoh ding ahi, ti tengin ana seiyin ahi. Chang 15na a Potdoh bu 31 a, ni gup sunga natoh ding chan tohdoh ding, ni sagi lhin ni vang chu thengsel a kicholdo dinga cholngah nikho ahin, Pakai a atheng ahitai. Koipen hijeng jongle cholngah nikho a natoh khat toh ana tongkha poupou chu thadoh jeng ding ahi. Akhauh tah dan dan chu, Israel mi cholngah ni nikho a natong aum ahile tha ding. Chuchu Pathen in ami Israel toh ama kikah a akitepna a anit jing diuva ana pe ahi. Chang 16na a, hijeh a chu Israel chaten akhang khang uva, atopna beihel a cholngah nikho chu aman jing diu ahi tia kitepna beitheilou hel khat ahije. Hallelujah. Israel nam mite in Pathen toh akitepnau ahijeh a, leiset khang kichai tokah a hi, hiche Sabbath ni, cholngah ni nikho hi anit diuva Pathen in thu apeh ahi. Vannoi leiset a mi jousen anit ding atipon, Israel chaten akhang khang uva ati ahin. Chea chu Christian hihen lang, Judaism hijongle, athisan a Israel mi, Jacob chilhah, Israel nam mi jousen hiche cholngah nikho anit ding u hi Pakai hatchungnung thupeh ahin, Israel ten vang Sabbath nikho hi phatah a anit lou uva ahile tha dinga um, Pathen in tichu thu ana pe ahi. Chang 17na a, Potdoh bu, bung 31na a, ni gup sungin Pakai in van le leiset ana semin, ni sagi nin akicholdo tan, akitha ol e. Kiti laitah hi atonsot, atonsot geiya Israel chate le keima kah a melchihna khat a um jing jeng ding ahi, ati, tin ati. Hallelujah. Israel chaten akhang akhang a anit ding u, achepi jing ding u ahi, ti hi Pakai hatchungnung in ana seipeh ahi. Hijeh chun phatah a ivet na ahile, Pathen in hiche Sabbath cholngah nikho hi leiset a mi jousen anit ding atipon, Israel chate a dinga Sinai lhanga thu ana pe ahi. Ipi jeh a Sabbath cholngah ni nikho hi Israel ten anit ding uva asei khoh ham iti ahile, Danbu nina bung 5 chang 15na a, nang jong Egypt gam sunga chu soh a gapangsa nahi ti nageldoh jing jeng a, hichea kona chu Pakai na Pathen in aban thahat ajedoh a, chule akhut dang alhundoh a, nangma nahin puidoh ahi ti gel jing ding. Hijeh a chu Pakai na Pathen in cholngah nikho hi nanit jing jeng dinga thu napehsa ahitai. Hallelujah. Israel ten ipi jeh a Sabbath cholngah ni nikho hi anit jing diuva Pathen in apeh ham? Ipi jeh a nanit diu ahi ati ham iti ahile, Egypt gam a kona Pathen in apuidoh a, ahuhdoh a, hiche Egypt gam adalhah u, Pathen in ahuhdoh, apuidoh vetsahna a, hiche Egypt gam a soh le sal a ana lhang a, ana um ho, amaho in atonsot, atonsot a anit ding uva Pathen in thu ana pe ahi jeh in, hiche Sabbath cholnga nikho nit dinga thupeh a umte chu Egypt a kona Pathen in alhatdoh, ahuhdoh te Israel te a dinga thu apeh ahi. Ahile tuni hin sopite ho, Sabbath ni nikho hi Pathen lekhabu theng, hiche Bible a aum ahi ti hi iheuvin, eihon jong itahsan un. Pathen in apeh ni jeh jong ina sei tauvin, Egypt a kona Pathen in abanthahatna Mose manga apuidoh agel jing uva, ahetdoh jing theina diuva, ni sagi ni Sabbath cholnga ni hi anit diuva Pathen in thu apeh ahi. Hiche a chu Sabbath nikho hi koihon nit dinga apeh ham itile, Israel nam mite, Jacob chilhah ason Egypt a kona huhdoh a um, twikhanglen san hinkante ho a dinga Pathen in kicheh tah a ana peh ahi. Ahile tunia nang le kei in igel ding u chu kitepna thah a Sabbath nit ding kisei lou ham? Thupeh jong umlou ham? Tahsan chaten hiche Sabbath ni hi nit ding ti kisei lou ham? Kolosa bung 2 chang 14 a pat in. Chule eidoudal uva, ichung uva batna lekha sutdan thua kisun chu anoimanga thingpel a, thingkil a akhetbe thah, asuhbei ahitai. Chule piputna le thuneina jouse alelhah a, hichengse chu thingpel a ajo a, amaho chengse chu kilangtah a avetsah ahitai. Chang 16na a, chuti ahijeh chun, an neh thua ahim, don thua ahim, kut nikho thua ahim, lhathah nikho thua ahim, chule cholnga ni thua ahimin, koiman nangho oimo dauhen. Kolosa bung 2 chang 17na a, hitiho jouse chu khonunga thudol lim ahibouve. Ahin, tahsa chu Christa ahi, which are a shadow of things to come, but the substance is of Christ. Hichea kisei ho jouse chu alim ahin, alim nahet uvam? Ha? Tua hi keima lim chu hoilai a um ham itile, hiche kanung lama kalim khu namu uvam? Alim khu kisat jongle nasa lou ding, khohsa lou ding. Hijongle atahtah chu hiche keima hi kahi. Dih am? Chutobang tah a Pathen in Sabbath cholnga ni nikho chu alim ahin, atah chu koi? Christa ahi. Hallelujah. Sabbath cholnga ni nikho anitte hi thengse lase a, choldam tahtah theilou, cholnga tahtah theilou. Ajeh chu Israel gam a phat tah anit phat ule, hiche insong kalna lift a switch meh ding jeng jong aphal lou u. Jin le leng jong avahdoh aphal lou u. Hiche Sabbath nikho hi, meiti jong aphal lou u, bohon jong aphal lou u, phatah a aman u, ahivanga, amavang dinga cholngana tahtah umlouvin, amavang dinga hi kichat umtah, Pathen lunglhai louna aman khah uva ahile, ama chu tha ding. Hitobang alim, shadow ana pe ahi jing laiya, hiche Sabbath chu alim ahin, atah substance chu Jesu Christa ahi. Hallelujah. Min Jesu Christa kona huhhingna anei a, Jesu Christa kona chonsetna jouse ngaidamna achan phat uva ahile, hiche Jesu Christa choldona inei phat na ahile, thi lhamonna kinei in, hiche atahtah Jesu Christa a cholngahna changte hi lhamong tah a um, cholngah ni Sabbath dihtah chu Jesu Christa a um ahi. Hallelujah. Aloupi na, mi tamtah in ahetthem lou ahi. Rom bung 10 chang 4na a, Christa chu atahsan jouse dinga chonphatna amu theina dinguva danthu chaina ahi. Hallelujah. Christa chu atahsan jouse, Juda, Israel, Greek mi, Gentile, chidang jatdang hijongle, Jesu tahsan jouse a dinga chonphatna ichan theina dinguva danthu achaina chu Jesu Christa itahsan u ahi. Jesu Christa tahsan chu Sabbath dihtah, ama a umte a dinga cholngah nikho. Hiche leiset a Israel ten ana man uva, lunggil a tijat khoisatna dima, hitobanga hinkho man jing lai uvin, atahtah Jesu Christa hi tahsan chate a dinga cholngah ni dihtah ahi. Hebrew bung 4 chang 9na a, hiche jeh chun Pathen mite dingin cholngah ni a kicholngahna aum nalai e. Namat them uvem? Cholngah ni a kicholngahna. Sabbath cholngah ni a cholngahna um nalai e. Chu koi ham? Jesu Christa ahi. Hallelujah. Aloupi e na. Cholngah ni, cholna chu Jesu. Hiche Sabbath chu alim, atah chu Christa. Tia chu Jesu Christa a i um phat na, Jesu i tahsan phat na hile, tahsa lhagao a Sabbath cholngah ni dihtah chu i lungsung uva i nei uva, lhamonna i nei u ahi. Hebrew bung 4 chang 10na a, ajeh chu Pathen anatoh a kona akicholngah banga chu, acholngahna nalut jong chu anatohna a kona kicholngah ahitai. Hijeh chun tuni hin athah tah i ngaito diu ahi. I gamsunga i boinau tamtah aumin, nimina i hung boiyin, tahsan chate ihile, iti ahile Sunday a kikhom ham, nisa ho hon, ni ahin, nisa Pathen a nei ho a ahin, Sunday a i kikhom u hi dihlou ahi. Sabbath ni joh a chu Jesu jong houmo ahipoi, kikhopmo ahipoi. Ngaiphauvin sopite ho. Bible a hi Sunday umlou ahi. Monday jong umlou ahi. Chu hi, hiche ni ho hi ipi ham? Min nikho hi Bible a chu ni khat ni, ni ni ni, ni thum ni, ni li ni, ni nga ni, ni gup ni, ni sagi. Pathen in Bible a nikho apeh hi khat a pat a sagi chan ahi. Hiche a ni sagi lhinna chu Sabbath, Jews, Juda, Israel ten Sabbath atiu. Pathen a ni sagi nia acholna nikho chu Sabbath ni ahi. Ahin ihet ding u hi, hichea Sunday, Monday, Tuesday tia aban aban a hung kisim hi Sunday seh seh a iboi u. Monday kiti hi Latin ten itobanga ana man u ham? Moon, lha, Monday. Simple tah in kisei le Monday, lhani. Tuesday iti jong hi, hiche planet um lah a Mars, hiche hetna khu Tuesday ana bol uva. Chuban kit a Wednesday kiti jong hi, Latin te in ana geldoh jing jing u Mercury, planet sagi lah a Mercury kiti het jingna a khu, hiche Wednesday hi ana sem kit u ahin. Thursday iti jong hi German ten aledoh nauva Latin a kona Jovis kiti, hiche agelsan mama u khat min chu apohsah kit uva. Friday iti ho. Aban aban a ni min hi ana peh soh uva. Saturday chu ipi ham le? Saturn ni ahi. Tia chu mi masate leiset a mite in, leiset a athil ngaisan ho, amin nikho ana phoh thu uva ahi. Hitia chu, Sunday, Saturday itia nikho hi vetna ahile, phatah a amaho hin a Pathen ngaisan te ho, athil ngaisan te ho hi nikho min dinga ana toh u ahin, hiche nikho a hi iboi lou diu ahi. Nang le kei in igel diu a khoh pen, itia le tahsan cha Jesu Christa huhhingna neiten Sabbath nikho hi init louva, thodoh kitna ni, hapta khat sunga ni masapen hi init u ham? Hiche Sunday hi Pathen ni, English ten Lord's Day, Pakai ni atiuvin. Hiche Pathen ni, Pakai ni iti hi Latin gam a ten Sun, nisa ni ana ti thu uva ahin, eipao a Sunday umlou ahin, Sunday a iboi lou ding u. Iboi uva le Saturn, Saturday ni a jong iboi thau ngai ahi. Thil jouse hetthem ngai ahi. Ahile itia le eiho tahsan chate hi, hapta khat sunga ani sagi ni, Sabbath nikho a kicholdo louva, Pathen hou louva, Sabbath ahung kichai, hapta khat ni masapen ni ahi, Pathen hi ina hou u ham itile, Bible itahsan jeh u ahi. Adang ima umlou. Evangelical tah a, Bible ahina bang tah a itahsan jeh uva chu, Bible a akisei bang bang a hi, hapta khat sunga ni masapen ni hi ina man u ahi. Ijeh inem itile, John bung 20 chang 1na a, chuin hapta ni masapen ni jingin kho athim nalaijin, Mariam Magdalene chu lhan a chun agachen ahile, song chu lhan a kona tahdoh sa aum agamui. Pakai Jesu Christa chu hapta khat sunga ani sagi Sabbath day nin athoudoh poi, cholnga nikho Sabbath ni ahung kichai chai, hapta khat a ni masapen jingkho ahung vah a, thina a kona hung thoudoh kit in. Hiche hapta khat sunga ni masapen Pathen ni itiu hi Pakai Jesu Christa thina a kona ahung thodoh kitna nikho ahi. Ti keuseh chu hilouvin, Egypt ahin dalhah uva, ni 50 Pentecost, Greek pao ahin, Pentecost iti phat le, ei pao a isei le, ni 50 tina ahi. Hiche Pentecost ni jong chu, Sabbath ni in ahung lhung tapon, ani 50 ni chu, hapta khat ni masapen nin, Pentecost ni chun Lhagao Theng ahungin. Hiche Lhagao Theng ahung chu Solchahte bung 2 chang 1 na pat 4 chan a. Chuin Pentecost ni ahung lhung tan ahile, abonchauva mun khat a umkhom ahiuvin. Chuin phulou helouvin vana konin hui hattah nungin, nunggin bangin ahung gingin, atounau in chu adimsoh jengin ahi. Chuin meikong bangin lei ahung kilah in, akikhen jalin aluchung cheuva achongin ahile, amaho Lhagao Thenga dimset tauvin, Lhagaovin aseidohsah bang un, pao chom, pao chomin thu asei pan tauvin ahi. Hapta khat sunga ni masapen niin Lhagao Theng, Jesun lungmonpa, nadinguva kahin pe ding ati chu ahung lhungin, tahsan cha seijui hon pao chom, pao chomin Lhagao in apeh bangin ana thouvin, Lhagao Theng ahung lhunna nikho jong hapta khat sunga ni masapen ni ahi. Peter in jong hattah in hiche Pentecost ni chun Pathen thu ahin seiyin, Jerusalem a gam chom chom a kona Israel mi pao chom chom ana tho ta ho, akut u Pentecost kut mang dinga hung jouse ho lah a chun Peter in thu ana seiyin. Chuin mihing tamtah 3000 lamin huhhingna ana chang uvin, tia chu baptize jong ana chang uvin. Solchahte bung 2 chang 21na a, chutah chun athu jop chan chu baptize achang tauve. Chule hiche ni lele chun amaho chu mi 3000 jenin abe tauve. Hallelujah! Aloupi na. Hiche Pentecost ni, hapta khat sunga ni masapen ni hi houbung kitundohna ni, Lhagao Theng ahung lhunna ni, mi 3000 valin pengthah jal a baptize alahnau, twilut achannau jong ahi. Hitia chun hapta khat a ni masapen hi amavang dinga ni poimo tah ahung soh tan, houbung kikhopna ni jong ana hi ahi. Eihon khonunga Sunday ahung um a chu ipat u hilou ahi. Solchahte bung 20 chang 7na a, chuin hapta kipat ni masa in changlhah hehbal dingin kakikhom un ahile, Paul in ajinga che ding akigot jeh in, amaho chu akihoulimpin, khangkim geiyin sottah thu aseiye. Hapta kipat ni masa in changlhah hehbal dingin kakikhom un ati. Jesu Christa seijui, amaho Jesu Christa sei banga thupole dinga pia ana umte hon Sabbath cholnga nikho in kikhopna anei pouvin, hapta ni masapen ni a houin ana kai tai. Eihon khonunga ipan u hilouvin, Pathen lekhabu Solchahte bung 20 chang 7 na, hapta kipat ni masapen ni a, changla hebal a ana kikhop u hi, Paul in hiche nia jong sermon thupi tah jong ana bol ahi. Chea chu tahsan masate, Bible a solchahte a Christian ahung kipatna te ho hi, hapta khat ni masapen ni a Pathen houva kikhop jeh uva, eihon jong hiche Bible dungjuiya hi Pathen hou kikhopna hi, Sabbath ahung kichai hapta khat ni masapen ni Pathen ni a kikhom ihiuve, ti hi lunga ichin ding u loupi tah ahi. Chukeu seh hilouvin, Pakai ni, hiche Pathen ni itiu hi thilpeh lahkhomna nia jong ana man u ahi. Korinth thot khat bung 16 chang 20 na a, keima hung tenga tohlom sum kidon louna dingin, hapta ni masa ni le atoh jou kham cheh in dongun, ana kikhol un. Pathen in athu phatthei eiboh peh hen lang. Hapta ni masapen ni a tohlom sum le pai ho jong alahkhom jiu. Chu ipi jeh ham itile, tahsan masa ho kikhom khom, akikhop khom pet pet uva chu, hiche tohlom ho jong chu alahkhom jiu. Eihon jong Pathen ni map niseh a tohlom ho ilahkhom banga hi, Paul in jong, kahung phat le hitobang tohlom ho hi lahkhom lou dingin, nanghon hiche hapta ni masapen nin ana lakhom tauvin, nakikhop lai uvin ana lakhom jeng un, ati ahin. Hichea chu eihon, tunia tahsan cha Christian te hin, ipi jeh a hapta khat a ni masapen nia houin ikai uva ikikhop u ham itile, Bible a tahsan masa chate ho ana kikhop jeh uva, eiho jong ikikhop u ahi. Hijeh chun, nang le kei hi ima igel boi lou ding u ahi. Pakai ni hi nang le kei in kipah tah a iman diu ahi. Amavang Israel ten Sabbath ni a ana nit jongleu, nang le kei tahsan chate hin hapta khat a ni masapen nia ikikhop u hi Pathen thu toh kitoh. Hiche Israel Sabbath cholngah ni aphat lou dan dan chu amaho a dinga hi sapsetna, gaosap achan nau ahi. Minbu 15 chang 32 na a, Israel chate gamthip laiya atham lai uvin, mihem khat cholngah nikho a thing chom a amudoh tauve. Chang 36 na a, chuin khopi pumpin amapa chu ngahmun polama apuidoh uvin, Pakaiyin Mose athupeh bang bangin songin aseplih tauve. Israel chate a dinga hiche Sabbath cholngah ni hi phattheina vangbohna ahipon, gaosapna joh. Phatah a nit jou loute chu khopi polama apuidoh uva songa aselih jeng u ahi. Hijeh chun nang le kei jong chihthei angai mama in. Tia chu Paul in jong Galati houbung mite henga, bung 3 chang 10 Galatia. Ajeh chu danthu a chon chengse chu sapset changa ahiuve. Ijeh inem itile akisun e. Koi hile danthu bu a kisun chengse nit jom jing lou chu sapset chang ding ahi. Danthu anit ahile, achai chana anit ngai ahin, anit a, akimbolong akeh khat a, ajui talou ahile, ajuisa ho jouse jong sapset achang ding ahi, ti ana sei. Hijeh chun nang le kei in, Sinai lhanga dan peh ma ahi, Sabbath cholhnga ni nit ding kiti hi ana umlou. Abraham, Isaac te ho, Jacob te ho, Israel mite ahin, Eden hon a pat a Egypt gam a aum chan uva jong Sabbath cholhnga nikho hi nit ding kisei khalou ahi. Amavang Egypt ahin dalhah uva Sinai lhanga, hiche Egypt gam a Pathen in apuidoh, mi khut a pat a ahuhdoh, ageldoh jing nadiuva, ni sagi Pathen cholngah nikho hi Israel chaten leiset kichai chana anit diuva Pathen in ana pe ahin. Amavang tahsan chate ho hi hapta khat sunga ni masapen ni, Sabbath kichai chai a hapta khat sunga ni masapen ni, Jesu Christa thina a kona athodoh kitna ni, Lhagao Theng ahung lhunna ni, tahsan masate in Pakai anjon ana bolna, houbung ahung kitundoh a, tulom ho ana lahkhomna niu, tahsan masate ho Bible a imu dungjuiya ana kikhopna jal uva, eiho jong hiche hapta khat sunga ni masapen dia ikikhop u hi Bible toh kitoh ahin, hiche hi phatah a ivetna hile, nang le kei in tuchana Pathen ihoukhomna adih ahi. Sabbath mi pao ahin, Sunday jong mi pao ahi. Hijongle tuna nang le kei ikikhopna pao hi hapta khat sunga ni masapen ni ahi. Hiche hi Pathen ihouna niu ahin, kipah thanom a Jesu ahung tokah a, nang le kei in hapta khat sunga ni masapen ni, Pathen ni hi Pathen houna iman jing dingu ahi. Taute. Kakipah uve Pakai, nalungsetna neichan uvin, Sabbath le Sunday kikah a nathua kona kavet uva ahile, Pakai, nami Israel te a dinga nana gonpeh te ho kamudoh thei uvin, chubana Jesu Christa a tahsan chate a dinga jong kamudoh thei uvin, akibah louna ho kicheh tah a nathua kona kamudoh jal uvin, namin theng kathangvah un ahi. Pakai, nalunglhaina a hapta khat sunga ni masapen nia nangma kahin hounau hin ahung kikah a kaman theina diuva, hethema nangin Lhagao Thenga kamau neipuipeh a, lunglhaisel a mang thei dinga kabonchauva neilamkai dingin, huhhingpu Pakai Jesu Christa minin kataovun ahi. Amen.